Вай ГӀирмехь ду, ГӀирма, вай нохчийн маттахь ГӀирма олу, оьрсийн маттахь Крым олу, яра Евпатория бохуш йолу гӀала ю. Яра маьждиг 465 шо долуш маьждиг ду яра, 465 лет долуш маьждиг ду яра, ЖумӀа жами бохуш. Кху хьалха дӀавоьллина, яра нохчи а ву яра, цу заман чохь бусулбанех пачхьалкхехь воккха генерал а волуш, Махьмуд-Паша бохуш, гӀазотехь дӀа а кхелхина, къа а хьегна, кхуза дӀавоьллина яра Махьмуд-Паша а ву, кхунна тӀехӀиттина ду вай зератан, веза хилла волчу Дала диканца бекхам бойла кху хьегначу къинна. ТӀаккха тахана яра санна болуш болу кӀентий дуьнен чохь бусулбанех, тӀаккха пачхьалкхехь доккха дакъа а лаьцна, йоккха истори а йолуш, дуккха а хьегна, яра Махьмуд-Паша а ву, Багхдадехь дуьнен чу ваьлла, Мухьаммад-Паша хилла, тӀаккха Къутуз хилла, Бейбарс хилла, оцу наха къа муха хьегна аьлча, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна тӀера вахьа йогӀуш йолу халифат, цунна цӀераш хийцаяларх, цхьаболчарна юкъахь цхьа Османский импери бохуш, Делан мостагӀаша шайна истори, шайна цхьа хӀума ца евза дела, хабарш дуьйцу цара. Оцунах оьрсийн маттахь унаследование пачхьалкх ю, цунна цӀе хӀун а ялахь а, Османский импери ялахь а, сельджукаш балахь а, Ӏаббасиюнаш балахь а, умавиюнаш балахь а, бен а дац и. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна тӀера дуьйна схьа, тӀаккха 20-й век чу кхаччалц хьаеана, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо йитина йолуш йолу бусулбанех пачхьалкх. Оцу пачхьалкхехь дакъа лаьцна, нохчаша дакъа лаьцна, онда дакъа а лаьцна. Тахана вай истори яйа гӀерташ болуш болчу нахе боху вай. ТӀаккха ваххабисташ ялахь, кхин ялахь, коммунисташ ялахь, Делан мостагӀий, тахана вай дай язычникаш хилла, уьш иштта хилла, уьш иштта хилла, цаьргахь Ӏилма ца хилла, цаьргахь дин ца хилла бохуш, хабар дуьйцуш болуш болчу нахе боху вай. Хьовсийша, Ӏумар ибн ал-Хаттаб, Дела реза хила цунна, иза халифа волчу хенахь дуьйна схьа ислам дин чу деана ду нохчийн къам. Туьраца деана а дац, кхерамаца деана а дац, шайгахь гӀиллакх хилла дела, шайгахь деналла хилла дела, шайгахь нийсо хилла дела, бусулба динна шайн дагана уллера долу дела, дуьйцу хазарехь, ислам дин чу баьхкина. Ислам дин чу баьхкинчул тӀаьхьа къа а хьегна, Бейбарс бохуш верг нохчи хилла, Къутуз бохуш верг нохчи хилла, тӀаккха иштта вайн ма-гурри яра Махьмуд-Паша валахь, Мухьаммад-Паша валахь, кхин а, кхин а вайн цӀе яккха кера бохуш, ца бохуш, цу заман чохь йолуш йолу пачхьалкхехь онда дакъа лаьцна, эггара йоккха угроза хилла монголо-татарский нашествие. Цара онда зе а дина Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан умматана. Цара дукха жайнаш хӀаллакдина, тӀаккха и хӀулако хьан чу хахкавеллачу хенахь, и сацийнарш, тӀаккха Бейбарс, Къутуз ву, уьш бухийнарш уьш бу, вайн ма-хаъара, йоша а, бусулба динехь, тӀаккха бусулбанех пачхьалкхехь онда дакъа а лаьцна, къа а хьегна, тӀаккха гӀазотехь дӀакхелхина а бу. Яра нах берриш а, тӀаккха мазхӀаб долуш, ашӀари Ӏакъидатехь а болуш, суфи а болуш, тӀарикъат а болуш, тӀаккха шайн доккхуш вирд долуш, шайн устазаш а болуш, оцу тайпана нах хилла. Оцу тайпана нах хилла. Вай махкахь Берс-шайх, масала, 400 сов шо хан ю цунна. Цундела хӀинца ша кога вахана волчунна, хӀинца бен бусулба дин хӀун ду ца хууш волуш волчу стагана хаа деза, ши истори хаа еза цунна. Бакъду цхьа хӀума. Вай окху хенахь бен, вай бусулба дине баьхкина хӀара бен хаа яц, вай дайша иштта а хилла, язычникаш хилла, кхин а хилла бохуш хабар дуьйцуш волуш волу стаг, иза нохчи вац. Иза мичара мила ву хууш стаг вац, иза я коммунист валахь, я цунна хьан веана цхьанхьа цӀий цӀена доцуш стаг ву иза. Нохчийн мотт буьйцуш нах дукха бу, цӀена цӀий долуш волу нохчи, цунна хаьа ша ворхӀе дех дуьйна схьа бусулба хилий. Вай ворхӀе да бохуш дерг вай вуьйцуш берш вай дай бу, уьш бусулба а хилла, уьш къонахий а хилла, уьш деналла долуш хилла, уьш сий долуш хилла, цаьргахь гӀиллакх хилла. ТӀаккха цундела вай тахана юха а тӀаккха вай хьалакхуьуш болуш болу кегийрхошка боху-кх вай, вай дӀабахана болуш болу дай, Дела возалло, баккхий Ӏелам нах ма хилла, эвлаяаш ма хилла, цаьргахь даккхий Ӏилманаш ма хилла. Цара тахана, цу заман чохь цара ван яздина долуш долу кехат, тахана эггара чӀогӀа ву бохуш волу молла хьавалаве, кехат ван дешалур дац цуьнга. Оцу тайпана даккхий Ӏилманаш долуш нах хилла уьш, оцу Ӏилман царна Ӏамал хилла цаьргахь, и Ӏамал хилар бахьана долуш, Делан гергара а хилла уьш, караматаш хилла цаьргахь, сий хилла цаьргахь, устаз а волуш, муридаш а болуш, вирд а долуш, Дела хьахор а долуш, Ӏилма а долуш, диъ долуш, деналла а долуш, нохчалла а долуш нах хилла-кх уьш. Веза хилла волчу Дала бусулбанаш а долуш, вай къоман сий а деш, сий долчу гӀиллакхашца царна дахар далар лойла-кх вай.